Uwaga, akcja. No, jest, dobra. No to wiadomo, ja jestem Niklaus, a wiadomo, to jest Battlefield i szukamy Matyja. Dostałem jakieś tutaj osiągnięcie, odblokowano kodeks, jak w Asasynie bez mała. Pada deszcz, piękna grafika znowu się pokazuje. Tutaj proszę, teselacja, DirectX 15. Chociaż akurat jak ustawicie Directa 12, to będzie dużo mniejsza płynność. Jakie to słabe jest. Dobra. Ja tu nie będę czaił. Czajanę jakąś będę robił. It started with the first thing that came through the fog. There were allies pinned inside lodges. I needed to save them. W ogóle była taka broń faktycznie, dwulufowy karabin. Jakiś OP. So much. Ej, to jest za dobre wręcz. No kuźwa. Dobra, widzę, że tu trzeba troszeczkę bardziej tactical approach, ale tak minimalnie. Arditi to z języka włoskiego śmiałkowie. I had to find Matteo. Aha, He could have been anywhere. dobra. Kurwa, nie lejcie się żurem. Pistolet maszynowy, no dobra. Aha, bo on to w sumie jest jako w samolotach montowane. No bo on to mógł wziąć It started with the z first wraku thing that samolotu, came nie? through the fog. There were allies pinned inside lodges. Czyli nie jest to wyssane z palca. Ups. Panie, nie pal pan tak. Ja to nie mogę łazić, mama zabroniła. No bardzo dużo ważył, ale ja na szczęście nie jestem normalnym człowiekiem. Tylko ja tutaj teraz gram nad człowiekiem. Nad Włochem. Bunga bunga. No ale umrzeć nie chcę. Amunicja. We could hear them before we saw them. Armored vehicles coming from the enemy fort. But you didn't have your equipment anymore. There were crates of enemy weapons in the lodges that we scavenged and prepared ourselves with. Siema. Jadą. Atakę. A, snajperski, sobie będę snajperką strzelał. Co ja jestem? O kurde! Jak oni wysiedli? Siema. Panie.
wyszło. Wybuch ich wyrzucił ze środka. Jak było. O nie, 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 nie. Wow. Dobra, gorzej mi. Gorzej mi. Adesso andiamocene da qui! No jeszcze najlepiej nie umie się wysłowić. Najlepiej jeszcze niech nas zbombardują. The lodges were safe and I had to move on. You never said, was Mateo in those lodges? No, the men said his unit had made it further up. Carica! Karakal. Dobbiamo conquistare il Karakan. Hai bisogno di rinforzi! Addosso, addosso! Szukaj Matyja. Widzicie, do czego jest zdolna przyjaźń? Straszna sprawa. Ta przyjaźń. Lornetka pomaga podjąć... Co wy mi gadacie za głupoty? Nie mam jakieś decyzje podejmować? Co wy to? Niepoważni? Every part of me wanted to get out of the trenches, but I could hear Italian yelling. I knew my friends were trapped. Everywhere I looked, too late. I felt alone among ghosts. Cóż, Pete. After a while, I couldn't even look at the bodies. We had to have made it to the fort. Dobra, ja już to wywalę, bo tu jest mało ammo fest. Szkoda, fajne to było. Tak, tak, można oznaczać, ja wiem. O, to jak najbardziej. Muszę pamiętać o tym, że ja już nie jestem taki pancerny, jak byłem wcześniej. Some of the things I saw, Tesoro. I had to convince myself I wasn't dead. Like what? Fire. Fire everywhere. Nie dajcie... Co tych miotaczy w tyle? To oni głupi. No ten jeszcze z działa do mnie wali. A czemu nie? Czemu nie? There were two ways into the fort. I could either go through the underground tunnels or above ground by circling around the back. Not through the front? I no longer had my armor. It was impossible. O, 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 o! Dobrze, że to takie głupole. O, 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 o. A. On już przyjął na klatę tyle, że on już z człowiekiem... Człowiek z ołowiu. Człowiek z żelaza. No kurwa. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie. Stary. Co to była za akcja? Sick shit. Kurwa, a ci skąd?
No właśnie to chciałem powiedzieć, że na multiku można w sumie spotkać głupszych ludzi, także no nie ma tak źle. Jakby nie patrzeć. O, granacika przyjmę. Tak wyszło. Pełne ręce roboty miałem. Nie miałem szansy się obronić po prostu. Nie miałem szans. No fajny save był. There were two ways into the fog. No nie powiem. I could either go through the underground tunnels or Zacny. above ground by circling around the back. Zacny save, panie kolego. I no longer had my armor. It was impossible. Dobra, siema. Dobra, wdupiam się już tam. Siema Morales. Meziola. To jest zajebisty karabin ten chłodzony wodą. Sorry. O lol! Pistolet masz... A ja dalej mówię karabin? No to sorry. Nie wiem czemu tak gadam, że karabin. No weźcie już, odpuśćcie. O, parabelka. Z kolbą. Śmieszna. A, to jest też fajne. Dobra, już mnie tak nie rozpieszczajcie. LOL. To był gościu z takim pancerzem, jak ja wcześniej miałem. O, jak wyjebało zwłoki w kosmos. A ja w jakimś dziwnym miejscu jestem. Non siamo una fottuta parata! Avanti! Avanti! Tego bydlaka z tym ciężkim karabinem trzeba położyć. Jestem na wojnie. Taka metafora wyszła. W dziwnym miejscu na wojnie. Dobra, to może zrobić robotę. Powinno. A ja tu mam taki O kuźwa, o kuźwa, o kuźwa. No. Fakt faktem pomogło. Zero nabojów. Leżało gdzieś. Czemu tego nie umie zebrać? No.
Jakiś bug chyba był z nabojami. O kurwa, jaki rzut! Sorry. Aż się zakrztusiłem. Masakra. I don't know how. I just know Matteo wasn't there. Zawodowy miotacz granatu. No. Po całości. I still think about that field. Every day. I'd almost stopped looking. Started giving in to the hope that Matteo had escaped. And then... No! No i wszystko na marne, bo Matteo jest martwy. No i po co to było wszystko? I po co to było? Nie warto było. Nie warto było, jak... He never got older. And here I am, still. Who decides such things? Deweloper, panie, kolego. Buon compleanno, Matteo. Powstały nowe kraje. Polska! Polska wróciła na mapę. Niklaus, nie wstydź się łez, ale... Ale czemu łez? Znaczy, jak coś mnie w tej grze miało wzruszyć, to na pewno nie ta kampania tego nadczłowieka. Ubersoldata z Wolfensteina, co biega w zbroi rycerskiej i morduje tabuny austro-węgierskich żołnierzy i samodzielnie zestrzeliwuje 10 bombowców. Co, już? Takie krótkie to było. No to póki co była najgorsza kampania. A to mi już 2 inne zostały. Dobra, to zrobimy sobie jedną z tego, żeby tak to było. Żeby odcinek nie był za krótki na YouTubki. We came from all over the world, the innocent Będzie Australijczyk. and the brave. We thought the war was to be our rite of passage. Króciutka była, to dobrze w sumie. Taka dziwna w sumie. Szukał kumpla w zbroi, napierda... No, takie, nie wiem. Austro-Węgry to nasi, Niklaus. Wasi. Nasi to Prusy. Kaiser Wiluś. Najjaśniejszy pan. Za Wilusia to nawet luft był czystszy. Ponoć. Dzień drugi. Albo dzień 2. Kiedy był pierwszy?
Frederick Bishop? Oh, God. Hey, are you Frederick Bishop? Nope. He's dead, sorry. But isn't this your picture? I suppose so. Jack Foster. I'm your new charge. No, you're not. You have to take this kid off me. Of course not. He came all this way just to see you. Frederick Bishop, the pride of Australia. Been lied about his age to get past conscription. You know Morse code? Yes. Follow me! Koniec. Najgorzej. No i cóż. Disaster. Our first wave didn't stand a chance. Look at all their defenses. Fajna woda. We have the dreadnoughts this time. Plug your ears, kid. It's gonna be loud. Send these coordinates. Pajebnie. A ja tyle nie zaznaczałem. That's it. Time to go. Whoa, where do you think you're going? With you? Level your gun. Yeah, okay, you're staying here. And you'll move up with rear Co, command only after I co, fire the signal. co on robi? Yes, sir? Yes, sir. Try to stay out of trouble. My takim starym dziadem grali. Przypuść szturm na plażę. To the top of the beach. W pojedynkę? Dobra. Zawsze. Czemu nie? O, tak będę szturmował. Wydupiać z drogi, synki. Bolesa. Kurde, ale jak tak teraz na to patrzę, jakie byłby na tym silniku zajebiste Omaha. Jakby zrobili grę o II wojnie. Mega. Było coś pięknego. Cist. Co? Co oni mają mundury zimowe? Nie, pustynne. Dobra, czekajcie, ja jeszcze rzucę granata. Tak się robi szturm lat. Z pompą. Dosłownie. I w przenośni. To nie tak. Ej, przesadziłem. Frederick Bishop, 38, 48, 53 lata. Nawet se pożył. Nawet se pożył, chłopek. Dobra, sobie troszkę przyczajki zrobimy, by nie było przesady. Come on, lads, push to the top. Jakie boby! Nie wytrzymie. Ej, a ja cały czas rzucam tym przez przypadek.
Dobra, hopie. Patrz tam jako. O! Wszystko zamiast tego ciulstwa. W sumie i tak na Bolt Actiona wymieniłem i to jest całego z błota. O ty! Pizdo. Z zaproszeniem. Mogę? To ja sobie pożyczę. Patrzcie jaki Australijczyk zaradny. Kangura upoluje. Działa strzeli. Aha, bo ja tu mam granaty montowane. Fantastycznie. Największy błąd jest taki, że oni tu po jednym strzale z takiej flinty nie giną. Powinni. O lol. Odsiecz wiedeńska. Ino bez Wiednia. Komenda na YouTube'a jest wykrzyknik YouTube. Jakby co, tak pisane po polsku dosłownie. YouTube. Ej, oto smola. Ej, oni są... Pierwszy raz w sumie widzę, żeby mnie ktoś w grze zabił w ten sposób walką wręcz z botów w singlu. Oni nie są tacy głupi. YouTube albo YouTube... Nie, Tuba. Sorry, przepraszam, pomyliłem się. Wykrzyknik Tuba. T-U-B-A. Tuba. Sorry, ja nawet nie pamiętam jaki ja mam na YouTube'a ten... Szybko ginę. Może czas się przełączyć na łatwiejszy poziom. Nie no, żartuję. Nie ma opcji. Nie można. A ja sobie to wezmę, bo to fajne było. W ogóle to wyglądało jak całkiem inna broń w tej skrzyni. Aha! Jak ja to zrobiłem, że... Aha! No to ja teraz inną wziąłem. Australijczyk wielofunkcyjny. Trochę wyglądało w sumie jakbym się sam zabił. I jeszcze raz. Jeszcze raz. A, dobra, czaję.
Tak właśnie było. Mogło tak być. Aha, ja tu mogę jeszcze pójść. Spoko. To pójdę. Tu macie do mnie. O. Nie, pompka jest spoko. Gotta push towards that overlook. Nie, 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 nie. Nie chcę dać umrzeć. Ja to zepiłem. No, raczej nie tym. Lecz się. Kamil, lecz się. Pompę jest tak jakby mam. A to jest inna jakaś chyba, tak. Dobra, tam. O. Kurde. Nie, zapomniałem, że to nie Call of Duty. I tu moi nie pomogą i checkpoint się nie wczyta. Znaczy ten. Nie checkpoint i no nie przejdę strefy i przeciwnicy nie przestaną przyłać. Dobra, dolna metoda była lepsza, powiem wam. Ja to sobie muszę zostawić w ogóle. Chyba już to pomału teraz. Pomału taktycznie. Metodycznie. No. Kurde, ten z tym CKM-em to jest problem. Jeszcze raz. Ulalalala. Zaś to rzuciłem. Nie nauczę się. Kurwa, wybuchła amunicja ze skrzyni. Ja już tu zginąłem w tym jednym odcinku na tyle sposobów. To się świetnie na YouTubie będzie oglądało. Na YouTubie można se przewinąć, co prawda. Nie ma takiego bólu. Dobra, hitbox zdupiony.
Dobra. Got to push towards that overlook. No! Coś buguje broń. Zaś to rzucam. Jest. Ma 2 pompy. Ale nie potrzebuję. Kurwa. Dobra. No teraz tego nie zdupić w tej fazie. Ach, boję się. Boję się tam iść. Z moim towarzyszem. To ten co mnie zabił tą szablą ostatnio. Czy tam co oni mają. O kurde. Nie, nie chcę umrzeć, nie chcę umrzeć. Nikogo nie ma. Kurde, bez pukania. Turecki chamie. Trochę kultury. Ja nawet drzwi zamykam jak wyłażę. Trzymaj się, prowajdek. Time to send up a flare. O, dobra. Ciulej ta frala. Fucking kidding me. Come with me. Here. Look at that, huh? Kid, you lied your way into hell on earth. You just wanted a statue of yourself in your town square. I think I'm gonna be sick. Come on, kid, get up. Come on. Come on. I'm gonna die. No, you're not. You're Australian. We're impossible to kill. Yeah. I guess so. Unless... Not a Kiwi, are you? Now, first things first. Yeah, come on, stand up. Follow me. Arm in here. Just arm out. Butt into your shoulder. That's it. Cheek against the butt. All right, that's it. Point it where you want to shoot. That's it. Okay. Get your feet apart a little bit. I was beginning to think I already lost my Australians. What can I do you for? Not you, the boy. We need a runner for the front lines. Really? No. Yes. No. You can't make the kid do it. He'll just stumble into a firefight and get killed. No, I can do it. No.
I'll do it. Taki stary opa. Fine. You're here with me, and you will be running. O, jak ładnie. Po tym deszczu. I need to find a way past. Dobra, ale ja sobie tu skończę. Odcinek na YouTube'a. W bólach i trudach zrodzony. Także dzięki za uwagę. Zostawcie łapkę, śledźcie na Facebookach, streamach i innych